Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Tāvana, tē iritihia ra teie te toruraʻa paʻi o te purōmu i teie mahana, e aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? ʻAita, manaʻo hoʻi ia tōʻu nei e tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te mea te matara ra teie tāpura ʻohipa tā tātou, tīaʻi maorohia nō te tere maitaʻiraʻa, te rahiraʻa pereʻoʻo. Nō reira, manaʻo ʻoaʻoa, nā tātou ia hiʻo mai e te maitaʻiraʻa o te tereraʻa pereʻoʻo i teie nei ʻōtiʻa. Terā ia te taime. ʻOia mau, tiʻa maoro hoʻi te huiraʻatira o nō Punaʻauia nei, ʻeiaha rā tō Punaʻauia nei, manaʻo roa te tāʻatoʻaraʻa te huiraʻatira nō Tahiti nei, teie hoʻi rā mau feiā e faʻaea nei i te pae tō tātou motu. Nō te mea vāhi teie tā tātou e mātaro noa, e tāfifi noa te pereʻoʻo, pauroa te ahiahi. E i roto i te mau faʻanahoraʻa, tē ʻoaʻoa nei, e parau mau. ʻUa maoro te raveraʻahia mai te ʻohipa, manaʻo ra, e nehenehe te ʻohipa nei, e tei rohia mai. E tāʻu tiʻaturi nei ē, nā tātou e hiʻo mai te mau mahana e moʻa mai, te huru o te maitaʻiraʻa o te tereraʻa pereʻoʻo. I reira tātou e faʻaea ai, nā tātou ia hiʻo mai muri mai. ʻUa oti te haereraʻa pereʻoʻo, ʻua nō paha te haereraʻa nā te feiā taʻahi i te pereʻoʻo tātaʻahi. E parau mau, faʻataʻahia mai te vāhi nō te taʻahiraʻa nō te taʻata. ʻAita i faʻataʻarohia te tahi vāhi nō te pereʻoʻo tātaʻahi, nō te mea ʻua ʻite tātou e mea fifi i te vāhi, nō te mea tere ʻoiʻoi tō paʻi te pereʻoʻo. Tē vai ra manaʻo ra vau, tei roto i te manaʻonaʻoraʻa, i teie mau faʻanahonahoraʻa tā tātou. Muri iho mai tātou faʻanaho ai, i roto i te paha ia mau ʻōpuaraʻa rahi tā tātou e fārerei i te mau tau i mua nei, e manaʻohia mai nō te mau pereʻoʻo tātaʻahi atoʻa, te hia ʻimi mai te rāveʻa. Hiti FM, the best vibes.